Паянхи кун пирӗн республикӑра 128 ытла тӗрлӗ халӑх ҫынни пурӑнать. Пӗр-пӗрин хутшӑнӑвӗсене аталантарас майсене правительство ҫуртӗнче сӳтсе яврӗҫ. Унта Чӑваш Республикинчи национальноҫсен ӗҫӗсен канашӗн тата республикӑри тӗн пӗрлешӗвӗсемпе ҫыхӑну тытса ӗҫлес тӗлӗшпе йӗркеленӗ канашлу иртрӗ. Икӗ ҫул каялла республикӑра Чӑваш Енри халӑх ҫыннисен ассамблейи йӗркеленӗ. Общество организацийӗ пуҫарнипе республикӑра вун-вун сумлӑ ӗҫ пурнӑҫлама май килнӗ. Вӑл шутра федераци шайӗнчи Сабантуй, тӗрлӗ халӑх культурин уявӗсем, ӗҫлӗ тӗлпулусем, куравсем, пултарулӑх ӑмӑртӑвӗсем тата ытти те. Ассамблея халӑхсен туслӑхӗн ҫурчӗпе килӗштерсе тӑрӑшни ҫакнашкал курӑмлӑ ӗҫсем тума пулӑшнине палӑртрӗ унӑн ертӳҫи, Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи Ваттисен канашӗн председателӗ Лев Кураков. Республикӑн культура министрӗ Константин Яковлев асӑннӑ канашсен ӗҫне пӗтӗмлетсе сӑмах каларӗ, ҫитес ҫул валли палӑртнӑ тӗллевсемпе паллаштарчӗ.